Айфман. Алсу Мадзианова. Вадим Кузбаев. Фалия Мухамадзианова. Вадим Хазбек Байфман. Регина Сенгашина. Виктория Залялиева. Лина Туптагулова. Ирина Лизакбаева. Диляра Байбельдина. Алия Ибрагимова. Артем и Алина Бекбаева. Лина Алинова. Елена Лизакбаева. И Диляра Сенгашина. Диляра. Бүгінгі концертті алып барарға бұлыштылар. Звукорежиссер Николай Таракин. Біздің концертмейстеріміз Марина Степанова. Осы концерттің ендігі айда бар. Үнді тұрыш, сибір, кішілікті, көңілі леді қадыршы. Тұрышылығы үшін зор рахмет коллектив үшінден. Жолдар ансамблі. Концертімізді алып барғылар. Лена Гадрышина, Зайтуна Бекбаева. Сезілмейсе бақыт өтті, сау бұлышынға бақыт жетті. Юларыңыз япта болсын, үшләріңіз бар, барсыда болсын. Дайларығыда хаулық болсын, қабат ұсырашыңға ясын.